Kurmetli herkestir, barışanızdı, kesimi melekeleriniz, medeniyet ve münir hizmetkarlarının tönümen çizgilerken kutuptayınız. Kurmetli münir ileri, merkeleriniz kutlu olsun. Münir ve medeniyet yegis olun. Bu bakımda her kadar iyilikli, her bir medeniyet hizmetkarlarına şarmaşık tabız tüleyiniz. Yen medeniyetinin odaları bildiğine, өнерімізің асқақтауына қызмет етіп, халқымызды шығармашылық табыстарымен қуантып жүрген барша әріптестерімді құттықтаймын. Мәдениеттің өзекті бөлігі өнер. Шынында да өнер мәдениеттің алтын қазынасы. Адамның ұлылығын білдіретін ғажап көріністердің бірі. Төл мерекеміз құтты болсын. Істеріңізге табыс, шығармашылық өрлеу тілейміз. Бұл мереке баршаңызға ортақ. Мәдениеттің өнерге қызмет ету жолында сіздерге зор денсаулық, шабыт, жаңа табыстар тілейміз. Мерекелер!